الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема ккола дуниялалъул чӀей жиб букӀи ункъо жоялда бараб. Гьелдасан нилъеца нужее бицизе бугеб тӀоцебесеб часть ккол буго нужер гьаниб букӀине, хадусел росабалъги балагьизе къварагӀарав чиясда нилъеда бихьула интернеталда жаниб прямой эфир ине букӀи, жив хадусезухъги жив гӀенеккизе букӀанани жинда лъазе букӀизе. Дуниялалъул чӀей ункъо жоялдайин абула тӀохьдузда. ТӀоцебесеб гӀелмул гӀулама, гӀалимзабазул гӀелмуялдалъун жиб гӀуцӀараб бугила. КӀиабилеб гӀадлул умара, ай хӀакимзабазул гӀадлуялдаги жиб чӀараб бугила дуниял. Лъабабилеб щибин абунани, сахаул агъния, бечедал чагӀазул сахавалъи, ункъабилеб щиб абунани, гьеб ккола мискинзабазул, фукъаразул дугӀа, гьелъги ккураб бугила дуниял абун. Нилъеца жакъа тӀоцебесеб бицулеб ккола гӀелмул гӀулама, гӀалимзабазул гӀелму. Ва гӀелмул гӀулама, гӀалимзабазул гӀелму абидал, гьелдасан мурад кколаро чияс цӀалараб загьирияб гӀелму, щибго жиндир жанибехун гьелъулъ балагьи гьечӀеб ва Аллагьасул рахъалдасан жиндие гьелда нахъасан нур бачӀулареб. Гьединанго гӀелму кколаро жив Аллагьасде гӀагар гьавуларев, гӀаксалда жив вачулев, гьелда нахъасан жинца диналъе фитна-фасалъи гьабиз, диналда жаниб жинца рикьалаби гьаризе, диналда жаниб жинца шаргӀалде данде кколарел хӀукмаби кьун дин фасад гьабиз, гьединаб гӀелму жиб гӀелмулъун рикӀкӀулар. ГӀелму букӀине ккола чи Аллагьасде гӀагар гьавулеб гӀелму. Гьединанго гӀелму жиб букӀине ккола чи Аллагьасукьа хӀинкъизавулеб гӀелму. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء», Аллагьасукьа хӀинкъулелго жиндир лагъзадеридасан гӀалимзабийин абун. Ва нилъеда лъазе ккола, гьеб гӀелмуялъ чи вачизе кколевлъи, дуниялалъ жив гуккуларевлъун, дуниялалдехун вуссун жив гъафуллъуларевлъун. Сурату Нуралда рехсухъе асхӀабзабазе сифат гьабун 37-абилеб аяталда: «بسم الله الرحمن الرحيم. رجال», ай бихьинал ругила гьел, абичӀо «الرجال» абун, «رجال» абун танила, танвин кьун, «رجال» абун, «الرجال» абун, гӀараб грамматикаялъул къагӀида, алиф-лам тӀаде лъугьинабичӀого, «رجال» абун, ай гьел кӀуду гьарун, тӀадегӀан гьарун, гьел ругила бихьинал. Кинал бихьинал? «لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله», жалила даран-базаралъ, бича-хисиялъ Аллагь рехсеялдасан жал гъафул гьаруларел. Нилъер заманаялъ нилъеда бихьула, чанги чияс даран-базар сабаблъун гӀуждаса какгицин бахъулеблъи, яги какал кватӀизарулеллъи, Аллагьасе абулеб гӀибадаталъулъ мукъсанлъи биччалеблъи, жиндие щулеб дунявияб амру-иш сабаблъун. Гьел чиясе къваранани жив вукӀине «رجال» абун Къуръаналда жаниб, жал тӀадегӀан гьарурал бихьинал абурал гӀадамазул къукъаялдасан жив вукӀине ккола жинца хӀаракат бахъулевлъун даран-базаралъ, бича-хисиялъ жив Аллагьасдаса гъафул гьавуларевлъун. Дуниял гьаби диналъ какун гьечӀо, диналъ какун буго гъоб дуниялалъ чи Аллагьасдасан гъафулави, цинги жив гъоб дуниялалъ жива чи Аллагьасде гуруго мекъиял нухазде, гьеб буго диналъ какараб. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда хъвалеб бу, жинца гӀажаиблъи гьабулила кӀиго чиясда. Цинги гъосги цугидал тӀухьдуздасан накълу бусун хъвалев вугев гъоб. КӀиго чиясда цо чи жинда Минаялда вихьанила, чанго азаргоялъе жинца даран-базар гьабурав, амма лахӀзаталъ жив Аллагьасдаса жив гъафуллъичӀев. Гьединанго цоги чи вихьанила Масжиду ХӀарамалда мугъги цун, хӀажизабазул кисаялги хъирщун, дубасан гӀарац бикъулевги гурищха кӀиго чи. Гьел чи вукӀине ккола, кив вугониги, Аллагьасул балагьиялда гъуркь вугев киниги. Нуеца халабе, доб экзамен бусулеб маха какилги жуги, дибирзабазул как букӀула унгого Израиль малаик цеве чӀарав гӀадин мухӀканго балеб. Шофёрзабазул машина бачиги букӀула радаразда гъуркь пунктуальный солдат киниги, амма экзамен лъугӀидал дибирзабазул какги гӀемерисезул бекеран хъдизабула, шофёрасги гьай абун газалда хӀетӀецула, радарал лъугӀанин абун. Гурищха? Нилъеда лъази ккола, экзаменал лъугӀаниги, радарал аниги, илагьияб радар кидаго чиясдасан уларевлъи, Аллагьасул балагьиялдаса чи вахъун кколаревлъи, кидаго Аллагьасул бихьи-лъаялда гъуркь гъов вукӀулевлъи, гьеб макъамалде щвей ккола, жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жинда ихӀсан абулеб, гьеб гьечӀолъиялъ нилъеда бихьула гӀалимзабаз гӀелмуги чӀвархьезабулеб, нилъеца бицулеб цинги дол умараазул гӀадлуги гьечӀеб, ва гьединанго агънияаз бича-хисиялъулъ гӀеме-гӀемерал аферабиги гьарулел, ва гьеб гуреб цуги-цугидалги батӀа-батӀиял амру-ишазда гьуркьуб халкъ тӀерхьаралъун. Гьеб нилъеда лъази кколеб. ХӀакъикъаталда, гӀелмуялъ чи гьавула, жинца Аллагьасе кьураб къутӀи тӀубазабулевлъун, «Аласту бираббикум?» абун Аллагьас абидал, дун нужер БетӀергьан Аллагь гьечӀищин абун, тӀуцебе нилъер гӀурцӀарал зарабаз абула, жив щив, нуж щив абидал, мун мун ву, ниж ниж руго абун. Хадуб ракъизаридал чанго азарго суналъ гъоз абула, мун нижер БетӀергьан вуго, ниж дур лагъзал вуго абун. Гьелъ мех-меха чиясе вакъарабги лъикӀаб вуго, вакъараб маха чи вукӀула гӀодов виччаравлъун гурищха? ГӀурцӀараб маха чи вукӀула машинаялъул пунцӀараб гелелуда релълъун кӀанцӀелев, ахиралда багьун жив кьвагьизегӀан. Гьединал кьвагьарал бурдул гӀулухъабазул нилъер гӀемерал руго, гӀадада хварал гӀулухъабиги гӀемерал руго. Гьелъ инсанас жиндирго напсалда хадув контрол ккве. Гьелъ гӀелмуялъул бичӀчӀиги жуги чиясе щвараб махалъ, гъов вукӀула Аллагьас Къуръаналда рехсарал гъодиналго бихьинал абун сипат гьабурал асхӀабзабазул мангьаж нухалда, Аллагьас жиб Суратул АхӀзабалъул 23-абилеб аяталда рехсулеб бугеб: «Минал муъминина», муъминзабасан хӀакъикъиял, «рижалун», бихьинал ругила, «садакъу ма гӀагьадуллагьа гӀалайгьи», Аллагьасе жодоца кьураб къутӀи тӀубазабурал, гьеб къутӀи тӀубазабиялъулъ жодоца сабруги гьабурал, гӀатӀилъиялъулъ шукру гьабун, захӀмалъиялъулъ сабру гьабун. «Фамингьум ман къада нахӀбагьу», гьездасан ругила гьел бихьиназдасан гӀадамал, жодоца Аллагьасе гьеб къутӀи тӀубазабулаго жал шагьидлъарал. «Ва мингьум ман янтазиру», ай гьездасан ругила балагьун чӀаралги, «ва ма баддалу табдила», амма жодоца щибго Аллагьасе кьураб къутӀиялъулъ хиси гьабичӀел, гурищха, хиси гьабичӀел. Гьев чиясда абула бихьинчийин абун. Чи кколаро, цинги коммунистал ругеб маха цо форма ретӀана, цогидал рачӀарама цоги форма ретӀана, хадур цогидал рачӀарама цоги форма ретӀана, дов цо киноялда гӀадинан «Красные пришли, белые пришли» абун къуй щуго нуха хисулев чи гӀадин вукӀулев чи бихьинчи кколи? Кколаро. Бихьинчиясул мангьаж, нух цо букӀине ккола гъосул. Цинги рагӀи гъосул цо букӀине ккола гъосул, къартӀ гъосулъ букӀине ккола, гьеб маха гьев чи щиб хӀукумат бачӀаниги, щиб заман хисаниги, жив вукӀула месед гӀадинасев чи, щиб кканиги жиндир къиммат хулареб. СССР-алъул заманиялъги меседалъул къиммат хвечӀо, СССР биххун хадубги меседалъул къиммат хвечӀо, СССР бачӀизегӀанги меседалъул къиммат хвечӀо, нилъ хун хадубги меседалъул къиммат хуларо, гьеб буго чиясда лъазе кколеб жо. Гьелъ меседлъун инсанас вукӀизе хӀаракат бахъараб маха магӀнавияб досие батӀалъи букӀуларо жив столалда тӀалъуниги, бакӀида тӀалъуниги, полалда лъуниги, кив лъуниги, досда лъала жиндир къиммат хуларевлъи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нуца хал гьабе, щуго къуялда жаниб ГӀиракъалдаса жиндир аскарги бачун Шамалде вачӀарав Халид ибн Валидихъе кагъат щулеб буго рагъул майданалда мун халифаяс бетӀерлъиялдаса вахъанин абун. Гъос щибха абураб? Гъос чалмаялда гьоркьов къазабуна гъоб, самгӀан ва тӀагӀатан, жив дуе мутӀигӀав вугила, гӀенеккулев вугин абун. Амма рагъул майданалда бахчана гъос гъовше, Халид ибн Валид бетӀерлъиялдаса вахъун вугин абун, цо-цо иман загӀипазда гьоркьоб рикьиги ккун, рагъул майданалда рикьи ккечӀо букӀизе гурищха? Рагъул майдан лъугӀидал Абу ГӀубайдат ибн ЖаррахӀихъе бетӀерлъиги кьуна. Гьеб гъозул букӀараб ихлас, гьелъ гъозда абула рижалун абун. Жакъа нилъер заманиялъ гӀадин гуро, цинги русабалъ ругел имамзабазул гьечӀониги, цо-цо бакӀалда ругел рахъизе лъугьиндал улил амр, амруялъул бетӀергьаби, хехго нилъеда бихьула кӀийиде лъабиде гъоб бикьулелъ. Нилъеда лъазе ккола, нилъ рукӀине кколевлъи исламалъул рехъен бакӀарулеллъун, нилъ рукӀине бегьуларелъи исламалъул рехъен хутӀарабги бикь-бикьизабун, бацӀазе гьанлъун гьабулеллъун. Анкьго сонги къватӀибан Сириялдаса Дагъистаналде нахъ руссидал, нижеда рихьула руго рукӀичӀо ахтӀал жакъа диниял хӀалтӀабазулъ. 30 цуясда бихьулеб букӀун батани, нижеда 300 бихьулан. Дица щибха абизе кколебан, дол 300-ялъул 3000 гӀезабизейищ, яги дол 300-ялда тӀад хӀалтӀиги гьабун, доб унти умматалъул сагъ гьабизейищ, гурищха? Гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъеда гьоркьор ругел рикьалабиги дагь гьарулеллъун, унтиги дагь гьабулеллъун, доб унтиги бихьулеллъун, ихласги бугеллъун, ракӀбацӀцӀалъиги бугеллъун, диналъе маслахӀаялъе кканани букьараб амру ишалъеги хӀадураллъун, букьараб букӀизе тегъоб, нилъеда бихьула салафу-салихӀуназул заманиялъ чанги жодоца рухӀал кьураллъи, хъизан-агьлу къурбан гьавураллъи, буцӀцӀи-мал хвезабураллъи, амма жодор цель цо букӀи исламияб дин тӀадегӀанаби, жодор хасал масалихӀал рукӀичӀелъ, гьел масалихӀал гӀемерлъидал, жив-живасда жанив ананият, дун абураб рагӀиги цӀикӀкӀидал, байбихьана бусурбабазда жаниб рикьалаби лъугьине, кӀал жив-живас Аллагь абун абулеб бугунани, ислам, ислам абун ахӀделел ругониги, магӀнавияб куцалъ балагьарасда лъалеб масалихӀал жодорго цӀуни гурунани, диналъе пайда дагь гурони гьечӀеблъи, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀелмуялдаса мурад щиб кколеб. ГӀелмуялдаса мурад кколаро рузман къоялъ чи минбаралда тӀадеги вахун ахӀде. Чанги имам вуго, рузман къоялъ минбаралда гурони жамагӀаталда жив вихьуларев, бейлищ гьадинан, рузман къоялъ гуронани вихьуларев, вехь вугони чахъабазда гьеб рехъен гӀуцӀули, кидавцин гӀуцӀулар. Гьелъ кӀванагӀан имам вукӀине ккола рехъеда цеве вугев вехь гӀадинан жамагӀаталъухъ балагьун, рекъалъухъ балагьун, гӀинкъалъухъ балагьун, бецалъухъ балагьун, щукъалъухъ, унтаралъухъ балагьун, кӀалцӀийищ кьезе кколеб гъозие, херищ гъозие базе кколеб, лъинищ гъозие тӀезе кколеб, ракӀ унтарав вехь рехъадухъ балагьулев гӀадинан, гьев чиясда абула бетӀерин абун, гьев чиясда абула рагӀи абун, гьеб мехалъ жив вукӀула къиямасеб къоялъ хвасарлъараздасан, كل راع مسؤول عن رعيته, жив-жив бетӀер вугила жиндир рагӀияталдасан цӀехолев абухъе, хӀисаб-суалалъулъ жив вурчӀараздасан. Гьелъ гӀелмуялдаса мурад ккола гӀамал гьаби, лъазабиги гӀамал гьабиги. Гьелъ гӀелмуялдаса мурад кколаро макънал гьарун Къуръан цӀали, минбарабазда тӀад гьаркьал гьарун ахӀде, гъосда лъазе ккола жинда тӀад балагьун малаикзаби рукӀи, жинца абурабщинаб рагӀиялъе дуцаго гьабулищ, мунго вугищ абун цӀехолеб, къиямасеб къоялъ цӀакъго цӀехезе бугеб. ТагӀлим гъос малъизе кке, жинцаго гӀамал гьабизе кке, гӀадамазда гъос малъизе кке. Гьелъ нилъеда лъазе ккола щуго-анлъго соналъ мадрасабахъ цӀаларал мутагӀилзаби жал гьугьго рукӀине бегьуларелъи, анлъго соналъ цо чияс къуйил гьавав гуриялъ квенги кьун, цо чияс цо чи хьихьулев вугунани, досие кинабго условияги чӀезавулеб бугунани, хинаб тамахаб бакӀги чӀезавулеб бугунани, досие цинги учительзабиги чӀезарулел ругунани, нуеца халабе жакъа дополнительный хӀалтӀиялъе школабахъ цӀалулел лъималазе умумуз учительзаби ккола бакъанида дунъя батанщинаб гӀарацги кьун кколари, гъобщинаб жуги тӀад хвезабун, чанго санабаз мадрасалда вукӀарав гъов тӀалиб бегьилищ вукӀине киналго гуроха гӀемерисел КӀикӀуниса ГӀали-хӀажиясда дандчӀварав цо кӀигоясда релълъун. Нуеца халабе Дагъистаналъул тарих бусаниги, гӀарабазул тарих бусаниги, гӀолохъанал нилъер умумуз кин исламалъе хӀалтӀи гьабулеб букӀараб жиндир заманалъ. Усамат бни Зайд 18 сон барав чи румалгун багъизе улеб аскаралъул бетӀер, ГӀабдурахӀман бни Насир, Испания жинца рагьарав 21 сон барав чи, МухӀаммад бни ФатихӀ, Истамбул жинца бусарав чи румазухъа 22 сон барав чи, ГӀитаб бни Усайд, гьев вуго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жив дове-гьаниве гъазаватазде улаго Маккаялда бетӀерлъун толев вукӀарав 18 сон барав чи, Биладу Гьинд, Бенжаф, гьел шагьраби исламалде ахӀарав МухӀаммад Къасим ас-Сакъафи 17 сон барав чи, ва цо-цогидалги гӀемерал руго исламалъул тарихалда жаниб, хӀакъикъаталда нилъер цо дагьаб ружулат къартӀ букӀизе ккелариле? Кколеллъидалха. Гьелъ риччарал гӀанкӀвал гӀадин рукӀизе бегьуларо, саламатаб, санал мадрасабахъ барал чи къартӀалда рукӀизе ккола. Гьедин гьечӀунани, къуйдаса къуйде жагьлу цӀикӀкӀи гурони обществоялда цӀикӀкӀулеб жо букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀоцебе рехсана гӀелмул гӀулама, гӀалимзабазул гӀелму. Гьелъ гӀалимзаби рукӀине ккола дугӀаталлъун халкъ исламалде ахӀулел, анбиял-русулазул ирсилаллъун жал рукӀине бокьанани. Дов данде лъалабахъ гӀуламау варасатул анбия, гӀалимзаби аварагасул ирсилал руго, суружул азмина, заманаялъул чирхъал руго, гъодинан бицизеги бицун, дол анбиял русулазул ирс гьечӀого бейилищ? Ирс щиб жо кколеб? Ирс буго, эмен хвараб маха нижее щвезе ккола дов ирсул чахъаби ругони чахъабасанги, тукаби ругони тукабасанги, гӀачи ругони гӀачияздасанги, варанаби ругони варанабасан кинабго ирс щвезе ккеларищха? Кинабго ирс щвезе ккола. ТӀуцебесеб иргаялда, хӀакъикъаталда гьаниб гӀалимзаби цебе рехсун, хадуб агъниял хадуб рехсун гъодин гьабуниги, бищун кӀудияб сахавалъи гӀалимзабазулъ букӀине ккола. Щибха гъозул сахавалъи букӀинеб абунани, цо-цояс абизе бейила, эл бизнес гьабулищ рукӀулел, гӀарац кьезе, жу кьезе. Сахавалъи абуларо гӀарац букӀиялда. Сахавалъи абула бугелда рекъун чияс жиндир бугелда рекъун кье. АсхӀабзабазул заманиялъ гъазаватаз улаго, мискинав сахӀабияв вачӀулан, цинги хъа цӀураб рулъги бусун, цо дав бечедав сахӀабияв вачӀулан, сахӀ цӀураб рулъги бусун, жиги бечедав сахӀабияв вачӀулан, къали цӀураб рулъги бусун, жиги-жуги бечедал рачӀулан, ГӀусман бни ГӀаффан гӀадинас, радияллагьу гӀангьу, рехъаби рачун, сахавалъи бугелда рекъун абулеб жо гурищха? Гьеб буго сахавалъи, сахавалъиялъе миллиардер рукӀизе кколаро. Мисалалъе бусани, гьаб бухӀараб, цинги гьаб машгиталъул бухӀараб чирахъ хирсизе дова Москвалдаса олигарх вачӀизе кколеви? Кколарелъидалха. Яги гьудуба машгиталъул кран къачӀазе олигарх вачӀизе кколеви? Кколаро. Хъатиниб ккун телефонги аву 50 тысяч кьурав, карант хвараб махас абулеб буго, цо гьалъие цо щивдовха, цинги чи щвеларудайила гьалъул иш тӀаде бусулев. Гьалъул иш тӀаде бусулев. Цинги неца цуясда абулеб буго, доб Ал-Жазаиралъул бугин Рамазан муцӀа цӀакъа передача «Набадат» абун, церегӀанго санабаз цо-цо суалги цӀехун нухда улезда, жу лъарама дозие сайгъатал кьулин. Элъейилаха цо нилъеца чи валагьизе ккулила щив, гъолъие цинги кьулев чиха. Гъо валагьизе ккул, я дир вацин абуна, ручка кьейин гъосие, къалам кьейин гъосие, терат кьейин гъосие, цо тӀехь барашулка кьейин гъосие. Гурищха? Цо букьараб жо кьейин гъосие. Не главное подарок абула, главное внимание лам. Гурищха? Главное внимание. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. РакӀунти букӀизе ккола жоялда жаниб. МагӀаби гьарулел чи гӀемералу, амма эбелалъул гӀадин бухӀараб магӀу баккулел чи дагь гурун гьечӀо. Доб бухӀараб магӀу баккулеб бугунани, доб магӀица малъула кин хӀалтӀи гьабилеб абун. Гурищха? Как надо действовать абун, доб магӀица малъула. Гьеб нилъее къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ нилъ ругеб бакӀалдасан. Нуца халабе, НухӀ гӀалайгьиссаламас кин халкъ исламалде ахӀараб? Суратул ГӀанкабуталъул 14-абилеб аяталда хъвалеб бу: «فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما». НухӀ гӀалайгьиссалам гъо къавмалда гьуркьу чӀанила, цинги 1000 сон тӀубазе 50 сон хутӀизегӀан, ай 950 соналъ гъол жинца исламалде ахӀулев. Жинца абураб рагӀиги ккола Аллагьас, Сурату НухӀалда рехсулев вугев: «قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا». Жинца жиндир къавм къасе-къад чӀечӀого ахӀанила диналде. «فلم يزدهم دعائي إلا فرارا». Жиндир ахӀиялъе лъутиялъул рахъалъ гурони жал цӀикӀкӀичӀинаб. Хадубги жинца бицулеб бу, Аллагьас рехсулеб бугеб хадуб чанго аяталасан: «ثم إني دعوتهم جهارا», тӀатун ахӀанилел, «ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا». Цинги жинца гьезие тӀатунги гьабунила дагӀват, балъгоги гьабунила дагӀват, ай чанго батӀа-батӀиял услубал жинца хӀалтӀизарун, чанго батӀа-батӀиял нух хӀалтӀизабун. Гьедин букӀине ккола гӀадамазда гьоркьоб хӀалтӀи гьаби. Гьаниб ккезе рекъоларо, кинавго балагьана дибирасул хъанжи. Мисалха, дибир, мун чӀезе гьечӀоха, къасе-къад чӀечӀого мун хӀалтӀизе ккола. Гьебги нилъер ошибка буго. Жакъа дибирищ ине кколев пуланав мадугьаласул васасда алиф, ба, та, са, жим, хӀи, хи абун гӀараб мацӀалъул алфавит малъизе, гъосда Къуръан цӀализе лъазе букӀиз? Русул чанго рукӀула гури гъов лъалев чи. Гъоз бегьиларищ гъо малъиз? Яги дибирищ ине кколев «Къул гьуваллагьу ахӀад» абун сурату Ихлас гъосда малъиз? Кколарелъидал, нилъеда бихьула исламалъул авалалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дурани ритӀулев чи, жал рукӀинчӀо кинабниги жо жодоца рагӀалиги щвезабун, кинабго камилги гьабун, аварагас ритӀул рукӀана ритӀулеб бакӀалде гӀадамал, ай жодода бажарухъе, жодода лъалеб жо малъиз. Жакъа нилъ лъица вукъун вугев гъо малъиз? ГьечӀеблъидалха, мисалалъе босани, мисал бачила. Школалда учительзабаз кьула дарсал, гурищха? Учительзабаз кьула дарсал. Рукъу рачӀараб махалъ, учительзабаз малъизе течӀого, нилъеца нилъер лъималазда рукъур гъол школалъул хӀалтӀи малъули? Малъулелъидалха, учитель вачӀизегӀан тулеби гъоб? Туларелъидал, гъоб динияб хӀалтӀиги бегьулари гъоди малъизе. Бегьулеблъидалха, ще? Аб малъулареб. Аллагь нахъасан бихьизабураб гъурущ гьечӀо. Гьаб рахъалдасан гъурущ буго химиялъеги математикаялъеги ЕГЭ бергьанани мединституталде улав гӀарац кьечӀого. Гьаб рахъалдасан инженер вахъула, цинги кӀудияб хъулухъги щун гӀарац букӀула асдаде чвахун бачӀинеб. Гурищха? Чвахун бачӀинеб. Доб гӀарцуца тӀамула гъол щиб гьабизе? Движение гьабизе. Амма гӀадамазда лъалеб анани, Аллагьасул рахъалдасан жодое ругел ажрабиги кӀудулъалабиги, будун дибирасухъе хӀалтӀи щвезе толароан гӀадамаз. Будун дибирасухъе. Изалатул аза гӀани тӀарикъи садакъа абула, нухдасан зарал базабулеб жо инабиги садакъа бугин абун. Дун цо русулъе щвана Бабаюрт районалъул, доб русул чирахъ гьечӀо нухдаха. Бугесулги жиндир доб муцӀикӀалтӀа долдализабураб чирахъалъ кьулеб канлъи буго нухде, русуго букӀана чирахъ гьечӀеб. Дун вуго аса, я дир диналъул вацал, цо чирахъ лъе гьаниб, нухлуласда нух гӀаги бихьизе букӀизе, хасго хӀарччул къуялъ асфальтги нужер гьаниб гьечӀема. Гьеб чирахъ лъезе кӀоларев чи вукӀулев гьунив? ВукӀуларелъидалха. Москвадаса хасаб командайищ бачӀизе кколеб дир миналда цебе чирахъ бухьизе, бачӀизе кколевила? Кколарелъидал. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Гьелъ гӀелмуги лъай букӀине ккола, халкъ исламалде ахӀизе ккола, гӀадамазе бичӀчӀи кьезе ккола. Гьелъ гӀемерисеб жакъасеб къуялъ цугу-цугу жоялда тӀад такрарлъичӀого, цӀия-цӀияб халкъалъе къвара-къварагӀараб жо дибирзабаз, будунзабаз, мажгитахъ, диналъул церехъабаз бицизе ккола, доб 90 годалъго букӀараб, добго кино хенезабунани «Зита-Игита» гӀадамазда чӀалгӀиларищ? Нилъеда бихьула цо Индиялъул кино букӀичӀо, гьаб чӀалгӀун лъугӀараб мах цоги баккулан, цоги баккулан, цоги баккулан. Ахиралда цо «Танцор диско» абун цо кино букӀана, кинавго гьагавурав, киназдаго лъалеб. Гурищха? Хадури нахъа-нахъеги рахъун ратила дох. Гьелъ нилъеда лъазе ккола халкъ цӀадулеб къагӀида, тактика. Балай Юсуф гӀалайгьиссаламас туснахъалъув вугеб мехалъ букӀараб дагӀват гьабулеб. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Я сахӀибай ссижни», туснахъалъув вуго жиндир кӀиявго гьалмагъила, «аарбабун мутафаррикъуна хайрун», нужее батӀа-батӀиял аллагьзабийищила лъикӀал рукӀулел, амиллагьул вахӀидул къагьар, яги цо кинабго амру жиндихъ хъатикь вугев Аллагьищила. Туснахъалъув жанибгицин букӀана. Амма нилъер авараг абуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев ккола бищунго захӀмалъи бихьараб дагӀваталъул нухалда. Щегурелъидал, жинда цӀикӀкӀун гъо бихьанагӀан Аллагьасда цеве жив тӀадегӀанлъулев вукӀиналъ. Гьелъ рес гьечӀо гӀалимзабаздаги захӀмалъи бихьичӀого. Мадраса лъугӀарабго цо олигархас кинабго условияги создавать гьабуна, машингицин бун кнопка цураб маха креслаби хинлъулел, Киве щваниги бежараб, белъарабги батана. Цинги мукъул битӀиялъе цо лъабго рагӀиги абуна, цо лента къултӀизе вачӀарав хӀакимас гӀадинан, цинги къукъаби ккун исламалде халкъ бачӀун батана. БукӀулеб гьединаб жо? Гьединаб жо букӀуларо. Бищун кӀудияб захӀмалъи бихьарав чи дагӀваталъул нухалда нилъер аварагго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Бищун кӀудияб. Гьелъ аварагас абурабги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цинги хулаго Абу Жагьли рагӀи рагӀидал, Мусал ФиргӀавнидасаги жиндир ФиргӀавн кӀудияв вукӀун вугин абун. Бале, цинги хулеб махагицин Абу Жагьлица абураб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бихьанщинаб захӀмалъиялъул хал гьабе нужеца, кинабниги захӀмалъи. Авалалда Къурайшаз витӀула ГӀутбат бни РабигӀат аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, переговораз. Гьебха бищун захӀматаб заманиялъ. Жиндида нахъ чӀезе чи гьечӀеб заманиялъ. Аллагьас цӀуниларищ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? Гьеб заманиялъ витӀула Къурайшаз аварагун кӀалъай гьабизе ГӀутбат бни РабигӀа, нецаб ургъунго цӀалулеб бу, жакъа къуялъ ругел цӀаларазе обязательно къварагӀулеб жо букӀун. Чанги цӀаларазе ккола, рас крыша бусанани, хадубехун власть гӀуцӀулебинав. Переворотги гьабун, цо бетӀерги вахъун, цо бакӀалда гӀодов чӀезе щванани, чанги чиясда ккола хадубехун цинги исламалъул халифат гӀуцӀулеб жуйнав. Исламалъул халифат бу гъуркьаде гӀуцӀараб жо, аса гӀодове переворотазул нухалда гӀуцӀараб жо бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъе мисал щиб бугеб? Гьелъе мисал бу, дов ГӀутбат бни РабигӀат витӀидал аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гъос абураб рагӀи бу: «Я бна ахи, я дир вацасул васила», ай гӀарабаз абулеб къагӀидах, «ин кунта», мун ватани, «иннама туриду бима жиъта бигьи мин гьазал амри малан», мун вачӀун ватани, гьаб дуца дагӀба балеб жуялъул дуе буцӀцӀи къварагӀун. Нижеца дуе киназго буцӀцӀи бакӀарун, мун бищун бечедавлъун гьавила вуцӀцӀун чӀайила. Гурищха? «Ва ин кунта», мун ватани, «туриду бигьи шарафан», дуе цо хиралъи кӀудулъи къварагӀун батанани, нижеца мунила нижер сайид бетӀерлъун гьавилила дуда данд бан гурони иш къутӀулареб куцалъ. «Ва ин кунта туриду бигьи милкан», мун вачӀун ватананила дуе ханлъи къварагӀун, мун нижеца ханлъун телила. Духъе бачӀулеб гьаб жуйла жундузул жу батанани, дуда нахъ чӀвазе кӀолареб тухтерги дуе валагьилил. Гурищха? Мун сагъ гьавизе. Аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ва гьеб бетӀерлъине бегьулаха, гьеб гьабун хадуб гӀуцӀиларищ исламалъул хӀукумат, гурищха? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов къабул гьабичӀо, ще, гъосда лъана гьединан общество гӀуцӀуларелъ. Мина балареб киниги крышаялдаса гӀодобе, обществоги баларо тӀаса гӀодобе. Нецаб ще бицулеб, чанги молодой цӀаларал чи руго, жодое къварагӀараб политикаялде лъун тӀаса гъоркье хӀукумат гӀуцӀизе. Гъуркьаде кьезе ккола гӀадамазе бичӀчӀи, гъуркьаде гъол гӀезаризе ккола, гӀадамал лъимер буго гъветӀ хер гӀадинасел чи, кьалбал гьечӀониги ракьулъе, амма гъуркьа тӀаде рижун рачӀулел, гъозул сознание, бичӀчӀи, понятие, гъоб нилъеца битӀараб нухалда лъезе ккола, мафагьимал, бичӀчӀи гъозул, цинги гӀакълуялдаги, накълу, Къуръан-хӀадисалдаги данде ккараб куцалъ лъезе ккола, гьеб мехалъ гъодин гъол гӀезарураб заманиялъ бачӀулеб жо бу тӀугьул ах. Гурищха? Гьеб мехалъ гӀулеб жо тӀугьул ах. Гъолъие хӀалтӀизе кколаха. Русабалъги хӀалтӀизе ккола, районахъги хӀалтӀизе ккола, шагьарабахъги хӀалтӀизе ккола, жив-живас адиял жинде-жинде тӀаде цӀазеги бегьуларо, дибирас гьанибехун цӀалеб бу, бугавулас дубехун цӀалеб бу, директор совхозас гьанибехун цӀалеб буго, директор школаяс гъубехун цӀалеб буго, ахиралда ункъавго кьижараб бакӀалда цӀвер къазе дагьаб жо хутӀун батана, адиялги билун, гурищха? тӀадиялги бирун. Цинги ха, гьеб жакъа къуялъ бугеб жух. Амма рекъон хӀалтӀанани, хасго нилъер ракь 95% бусурбаби ругел рукӀиги халабун, нилъеда лъала нилъ рукӀизе рукӀи букъараб зар гӀадинасел, букьараб бакӀалъулъ Аллагьас баракат лъурал, жанибги къватӀибги рагӀи бугел, къуас бугел, яхӀ-нич, намус бугел рукӀизечӀи. Лъицаха нилъ гьелдаса гьукъун вугел, гӀадамас гьукъун гьечӀо. Нилъерго хӀалихьалъиялъги, нилъерго хвеялъги, нилъерго диникълъиялъги, нилъерго сабру гьечӀолъиялъги, кагӀан нилъеца жугьутӀазда тӀаде гьеб реханиги, Къуръаналъул аят нилъеда лъангутӀиялъги, «Ва ин тасбиру», нужеца сабру гьабунани, «ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», нужее щибго зарал базабизе гьечӀин абураб. Лъицаха нилъ гьукъун вугел, лъицагоцин гьечӀо, нилъерго гӀамал гьечӀолъи бу. Гьелъ нуж балагье, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Маккаялда вугел заманиялъ мугӀрузде вахъулан, базразе вахъулан, нухахъе вахъулан, хӀежалъул заманиялъ хӀажизабигун дандчӀвазе вахъулан, ле, гӀадамал, дун вуго Аллагьасул рахъалдасан ракьалде витӀарав илчи, Аллагьасул расул, жиндихъе рещтӀараб рисалатги буго, гьеб бусани нужер дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ букӀула абун, авараг гӀемер хьвадарав вуго базрахъ. Чанги нахъвуссулев вукӀарав ракӀ бекун, цониги чияс исламги бусичӀого. Гьанже нилъехъ балагьеха, нилъер жакъа гьединаб ракӀ унти бугеби? ГьечӀеб жоялда гьечӀин абизе ккеларищха? ГӀемерисел имамзаби рачӀула вагӀзаги хӀадуричӀого. Цо районалда районный имам вахъидал вагӀза гьабизе асул планшеталъул ток ссун ккула. Гъоб лъугӀарма, айна лъугӀарма дова нахъа вуго херас, амма букӀинаруго рукъуябги хӀадурун вачӀун вукӀаранилан. ХӀадуризе ккеларищха? Нилъеда бихьула концерт кьезе букьарав кучӀухъан вачӀаниги, дуниялалдаго машгьурав кӀиго-лъабго къуялъ гъос сценаги лъун репетиция абулацин, доб концерт байбихьизегӀан цебе. КучӀухъабаз концерталъе кьулелдасаги къимматги вагӀзаялъе кьечӀого, Къуръаналдалъунги, хӀадисалдалъунги, имамзабазул каламалдалъунги бакӀарараб щиб асарха гьабилеб асиеги жамагӀаталъеги гъолъ? Гьабилиле? Гьабуларелъидал кидавцин. Гьей чи хӀадуризе ккула. ГьабсагӀат дун нужеда цеве вахъизе кканани, цин дун духовный рахъалъги хӀадуричӀуни, цинги ха, загьирияб рахъалъги хӀадуричӀуни, духовный рахъалъги хӀадуричӀуни, щиб дица нужехъе битӀила? Щиб сигнал нилъеда гьоркьоб букӀине? БукӀине бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ хӀадуризе ккула, къачӀазе ккула, хасго рузман къу бугеб къуялъ, рузман сурдуялъ Аллагьасде хунус гӀуди хӀелизе ккула, я БетӀалла, дуца жамагӀат гьабе гьаб дица бицулеб жо тӀоцебе дида, хадуб гъозда бичӀчӀулелъун. Ниж дуца гьидаятги гьаре, БетӀалла, битӀараб нухалде, ахирзаманиялъул балагьаса цӀуне, Аллагь, абун вукӀиз ккеларищ дов Къастантинополь бусизе арав МухӀаммад ФатихӀ гӀадинан, Акъ Шамсуддиница гъосда абураб пуланаб къуялъ бахъизе буго дуца гъоб абун, гъосул хъулухъчияс бицулеб буго гъоб сурдуйнагӀан кьижичӀила гъов, жив гъосда хадув индал жинда гъов мугӀрул борхалъуда суждаялда чӀун Аллагьасда цеве гӀудилев ватанилан. Гьедин букӀиз ккелариле? ОцӀ хвани гьан, гьуку бекани цӀул, 10 суналъ бахъархъулеб цо терат буго дибирасул, бехе кьабуна, эхеде кьабуна. Кида бачӀаниги ГӀашура къу добго пулавалъулги буго, я хӀарп тӀаде цӀикӀкӀизабичӀо, я хӀарп тӀаса бахъичӀо. Гурищха? ЦебегӀанго санаба дин биччавдаса нижер районалда вукӀана цо херав дибир. Дос кидаго цӀалулеб цо хутӀба букӀана, вагӀзаги щиб букӀине, тӀуце вачӀарасе варани, хадув вачӀарасе гӀака, хадув вачӀарасе гӀиятлъежу, хадув вачӀарасе хӀелеко-гӀанкӀу, хадув вачӀарасе хуну абун, дура гӀенеккарасда гъоб хутӀба рекӀехъе лъалан тӀукӀа жуги гъос гьабуларуго букӀун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀалимзабазда бараб жо гӀемераб бу, хӀакъикъаталде гьел рукӀине ккола умумуллъун, жал ругеб обществоялъе, гъол битӀараб нухалде жодоца тӀуритӀулел, гъозда малъулел гьеб куцалъ. Гьелъ нилъеда бихьула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мукъавкъисихъе кин ритӀарал жиндир рахъалдасан чапарзабасан чапар, Гьиракълихъе, Малику Румазул ханасухъе, Кисра Къайсар ханзабазухъе, Нажашиясухъе Эфиопиялде кин ритӀала русулал жиндиргойине рес гьечӀеб заманаялъ гъол исламалде ахӀун. Ва живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда вихьула, бищунго жиндие зарал гьабураб чи ТӀаифалъул агьлу бугониги, ГӀайшатица цӀехолеб буго, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Бичасул аварагила, бищун дуе захӀмат гьаб къу щиб къу букӀаравун. Гъолда ккула эбел хвараб къу гьаб доб букӀун батилин абилан, гъос абула жиндие бищун захӀматаб къу букӀанила ТӀаифалъул къу. Жив доз ислам бусиялда хьулалда инеги ун, исламалъе кумек гьабиялда хьулалда инеги ун, ахиралда доз гамачӀги бан вачахъараб къу. Бищун захӀматаб букӀиналъ долдаса хадуб гьабуна Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Исраги МигӀражги. Гьединан тӀаде гамачӀ бараб агьлуялъе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, квешаб дугӀа гьабичӀо. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьумма гьдигьим, БетӀалла, дуца гьел тӀуритӀе, фаиннагьум къавмун ла ягӀламун, гьел ругила гӀадамал лъаларел», – абун. ЭцӀаларав чиясеги рекъоларо цо жагьил чияс жиндие цо квешлъи абурама, я Аллагь, гъосул мина кьвагьизабе, я Аллагь, гъосул кверал къутӀе, я Аллагь, гъосдаса балагь камугегин дугӀа бярис бели? Бегьуларелъидалха. Цинги нилъ гӀуламау варасатул анбияздасан ккули, кидавцин кколаро. Гьанже гъов ТӀаифалъул агьлу Мадинаялде бачӀидал ислам бусизе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, масжидалда жаниб чӀванила гъозие чадир. ЦӀехолеб буго гъов жаниб чӀваялъул магӀна щибила, машгиталда жаниб чадир чӀванила гъозие, гъозда бихьизе букӀине, исламалде рачӀизегӀан заманлъидал абугеб, бусурбабазул гьуинлъиги, бусурбабазул берцинлъиги, исламалъул гьайбатги, жиб-жиб бугули какдаса хадув авараг улев вукӀуну, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолгун гӀодов чӀезе, кӀиго нуха хӀетӀе хисуланила свакан, гъозие жинца исламалъул бицулаго, ахиралда гъоз ислам бусана. Ислам бусана. Нилъее къварагӀун буго, дол цо маргьабазул киноялда гӀадин цо кӀиго нухалъги абун, «Къул ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» макъаги абун, къукъаби ккун исламалде гӀадамал рачӀизе рачӀулел динан. Гурищ, базаралде вахъизеги вахъун цояс абулеб буго, абрикоси, абрикоси, абрикоси лъабго нухалъ, гӀисинаб маха ничӀулан лъуре даргиял лъуре пихъ бичизе, гьанже гъосие къварагӀана хутӀараб маха гуляниялдаги вукӀун, къварагӀана гъосие щиб абизе, кинавниги жагьилавщинав чияс исламалдехунги вуссун, ислам къабул гьабизе. БукӀулеб гьединаб жо? БукӀуларелъидал. Гьебги нилъеда лъазе ккола, гьелъ гьиммат, кӀвар букӀине ккола. Цинги, жакъасеб къуялъ Аллагьас нилъее бокьухъе ресалги кьуну, бокьухъе ресалги кьуну. Гьел дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев чи, гӀалимчи абизе гъосда рес гьечӀо гъосул къачӀай букӀиналдасан, жиндаго тӀад жинца хӀалтӀи гьабиялдасан, радал бакъанида азкарал гьарун, хвел-хуфалъул пикру гьабун, дуниял дагьаб жо букӀин лъаялде хӀаракат бахъун щиб абизе? Гъоб динияб хъулухъалда халалъун ккараб маха гъоб политика хӀазе лъугьинчӀого вукӀизе. Мисалалъе босани, дибирлъиялъ цо чи халалъун ккараб маха дос байбихьула яги машгит барасда нахъ вахчизе, яги доб районалда вугев хӀакимасда нахъ вахчизе, яги байбихьула дос цо политика хӀазе гьуинлъун ккун дов. Цо русулъ гӀолохъанав вас туну дибирлъун гӀодилаго. Хадуб цинги киназего гурев хав вугев, гьав нужер дибирасе гурав вугев, гьав нужер дибир исключать гьавулев. Щайин абунани, щуго лъалба нужер дибирас дида цеве щуго минуталъ дунгун кӀалъарав чи вучӀу каласал жанух. Гьанже цеве веццис кколев вуго, нецца абула мутагӀилзабаз ягъари гьав гьадинищ вукӀун нужеги бакӀалги вукӀуларила жалгун кӀалъайилан абулан. Цинги дов цо русул дов дибир тараб заманаялъ, молодойха, тараб заманаялъ гӀудилаго тун вуго. Хадув кӀиго лъагӀелдасан вахъулавги гӀудуну, я гъарил абун буго, мун тулаго гӀуданин вахъулавги, гӀаги щибаз гӀудулавун. Гьанив чӀун хадуб букьулеб жо букӀунгил абилавун. Букьулеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абула, гъо сабабалги гьалги долги мутагӀилимас хъвазе бегьуларила, дир вас, жакъа гъо хъварамаха цуяв вачӀула гӀанкӀу бачун, цуяв вачӀула гургур бачун, ахиралда гъолде ругьунлъулила, хъвачӀого чӀезе кӀолареб даражалде кколинавха. Гьел кӀванагӀан цӀаларав чи вукӀине ккола дуниялалъул агьвааздаги лаззатаздаги гьоркьусан вагъила гулев чиясул мисалалда. Гьанисан бачӀула шайтӀаца абула, ГӀали-хӀажав мун Хасавюрталда вуго, гӀемераб заманалги инеро цо киосгӀаги щеравулареб, цо кофейня рагьулеб букинасго илавун. Гьаниса хун цояв вачӀула, лъала-хъвала чиги гӀемерала тукан щеравулареб абун. Дуваса цояв вачӀула, гъуваса напсалъги букӀула кьулеб таважжугьал, гъов киналдаго гьоркьусан инеги ун, гурищха? Аллагьас нилъее кьураб рекъараб гӀезеги гӀун, исламалъе хъулухъ гьабулаго чӀезе кканани, иззагӀан сабру къварагӀула. КъварагӀулари? Я, къварагӀулах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дуниял буго хӀулу, халдира, хӀадисалда хъвахъе, берцинаб, гӀурччинаб жо, чи гуккулеб жо, гъарар кколебха. Гьел кӀванагӀан чи вукӀине ккола гъолъул гуккиялдасан лъутун, рухӀ бахъиялде нух бачулевлъун, рухӀ бахъиялъул жо хвечӀого вукӀине дов цев гӀадин объект, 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 объект иламх. Гъодин хвечӀого вукӀизе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гӀалимчи вугеб замания цин гъов халкъалда цеве вахъизегӀан цеве жиндаго тӀад хӀалтӀиги гьабизе кколелъ. ХӀалтӀиги гьабизе кколелъ. Щегурелъидал гъов жиндаго тӀад хӀалтӀиги гьабичӀого халкъалда цеве вахъарама гъосул гӀелму лъугьула гӀаксалда гъов хвеялъе фитналъ. ГӀужбу букӀиналъ, рия букӀиналъ, цӀар букӀиялъ, нусго батӀа-батӀиял унтаби рукӀула, цинги гъолщинал чуриги чуруклъиялда гьуркьуб, дуца я дица цогидас гьабулеб хӀалтӀуда нур базе рес бугеби? ГьечӀо. Нур бачӀемаха доб нуралъ чи Аллагьасде гӀагаравизе рес бугеби? ГьечӀо. Доб букӀула загьирияб цо ахӀи-хӀур заманаялдасан жиб улеб, жанибе лъугьинчӀеб. ХӀасану Басарияс ав муцуясда цо гӀолохъанав васасда бицула, дур вагӀзая жиндие асар гьабичӀинаб. Мун хварав лъаларин, жив хварав вукӀин лъаларинаб. Гурищха? Гье, чӀагояб рекӀелъан чӀагояб рекӀелъе сигнал инчӀого букӀуларо, кӀиго хӀалтӀулеб телефоналъул сигнал хӀалтӀичӀого букӀулеби? БукӀулар. Гьелъ кӀванагӀан сигнал чияс къачӀазе ккола. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нухалъ дарсида бицана гӀажаибаб жо. Жив чанги вачӀула дарсида, дарсги хӀадуризе санагӀалъи ккечӀогулан гъос. Ну лъачӀого гъов вукӀинищ гӀурмуйнагӀан гӀелмуялда гьоркьов вугев чи. Аллагьас жиндие рагьулила гъоб дарс, гъоб дарсида вугев чиясдасан бицулев жив вугониги, Аллагьас гъосухъе рещтӀарал гъол нурал отражать гьарун, инъикаслъун жинде кӀалъалев чи жив вукӀулев, рещтӀулев чи гъов вукӀулинавха. Гьединаб букӀине ккола связь, рагьи, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола тӀалибул гӀелмуяс, радакье вахъун, тагьажудал ран, радал бакъанида вирдал гьарун, азкарал гьарун, цинги бисмиллагь бахъун гӀелму цӀализе лъугьун, какичуриялда жинца тӀехь цӀалун, цинги кванаралъ кванан, какичуриялда даимлъун, гьеб мехалъ гъов чиясул цо жо лъугьинчӀого букӀуларо, хасго нилъер замане, чуриги чурпаги бугеб заманалъ, цинги гъодинан чияс хӀалтӀи гьабичӀони гъов чиясул сигнал хӀалтӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ нилъеда бихьула гъодинал сигналал цӀунарал имамзабаз исламалъе нахъе тараб асар. Нахъе тараб асар. Ал-Имаму ШафигӀияс мазгьабул жадид, нилъеца хӀалтӀизабулебщинаб гьаб мазгьаб лъураб буго ГӀиракъалдаса Египеталде вачӀун хадув 405 сонал жан. Радал гӀодов кӀуланила жив, къалъизегӀан жинца гъоб мутагӀилзабазе жо малъун. Ругъун букӀиналъ, гъуркь лъураб къандалъул бидул цӀунги батуланил гьедангих. Гьединан бакӀарараб жо буго гӀелму гӀалимзабаз. Ва гьединанго тӀарикъаталъул нухги батӀалъи гьечӀо, жакъа мерседесазда рекӀун, джипазда рекӀун, двухсоткабазда рекӀун нилъ аниги лъикӀал чагӀазухъе, гьедин учузго тарихалъ бачӀараб жоги гъов гьечӀо. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави, къуддиса сирругьу, цинги гьид улкаялде вачӀидал, дуе цо гӀадан ячӀула асухъе, жинда вирд малъейин абун. Дос абула, лъуре рачӀизе нужее кагӀанилаха хулеб расход, гӀасае рачӀизе. Цо дал гъурщал абула, жодоцаги дуре закаталайил ун, Белоканалде ун, дубасан бусараб бугила гьаб, гъинги бихьун лъуреги рачӀун бусейин абун. Гурищха? Нилъе гӀадин, цинги ха, учузго дов щвараб гьечӀох, гӀелмуги батӀалъи гьечӀо. Жакъа къуялъ гӀелму цӀализе щиб бугеб? Хъатиниб бугеб телефоналда жаниб бараналде гӀунтӀун буго, 100 батӀияб тафсир буго, 100 батӀияб малъулел дарсал руго, жакъа гӀелму цӀализе щиб бугеб? ГӀелму букӀана домаха, подвалахги, букьазда аскӀовги, хӀукуматалъул контролги, жакъаде тӀаде кӀанцӀила, метерда тӀаде кӀанцӀила абун, 100 батӀияб хӀинкъиялда гьоркьовги, кинабго нилъерго кисиниса гӀарацги хвезабун цӀалулеб махалъ, цинги я хинаб гуреб, я цинги ха погода рекъараб гуреб, сырость бугеб бакӀалдаги, цинги гьурубги, чердакалдаги дураниги рахчун цӀалулеб заманалъ. Гьел шукру гьабизе ккола Аллагьас кьураб нигӀматалъе, гьабичӀони Аллагьас нахъе бусичӀониги гъоб баракат бахъула гъолдасан. Аллагьас нилъ цӀунаги баракат бахъиялдасан, иншалла, нилъеца хадусеб цинги дарсазда лъугӀизабила, гӀелмуялъул хӀакъалъулъ бугебги тӀубан нилъераб лъугӀинчӀониги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.